Ортаке. Енді біз себеппен Ақтөбеге келіп қалдық. Сіздің ауылға келіп қалдық бүгін міне. Мына Айса бажамның үйінің алдын барып кішкене күріп кетіп едім. Енді соңғы сонша жерден білгесін, енді тәкенің несінде шаңырағын алдын бір кішкене күріп кетейін. Ал. Мынау. Рахмет. Я бисмилла. Ал. Сәт, сәт. Шайлап. Мына таза ой мен тамақтан кейін мен қаршысын қарым ғой. Кеше жа салаққа тойып алдым ау деймін бір жағынан. Иә, Ақтөбеге кетіп қалған қар көрілмей қалды. Аулан үшін. Қар. Мен пиза әткім жайлап. Жинай берсем болады ғой. Иә, иә, болады, болады. Етегін, ә? Иә, етегін жайлап жинай бер. Балдар ойнайтын жерде. Иә, иә, балдардың катогын сол. Балдардың ойнайтын жерде. Таза ауада. Қарды көріп тұрсың ғой енді. Ана ес. Неше жылдан бері тазалаған жоқ мақа. А, дұрыс. Рахаттанып қалдық бір қарды көріп. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Иә. Қар. Мен ауланы жарқыратып қоямын ғой, мен өзің білесің ғой. Бір ақ көңіл қонақтар келе берсін дейміз. А, дұрыс, дұрыс. Иә, отқай. Иә, иә. Ақ көңілдеріне. Арзанан бер қарап тұр бата. Иә, бисмилла. Таза ауа мен рахат тұр. Жан жағың жарқыраған свет тұр. Әрі таза ауа физиолог кесесін иә. Қар тазаласаң тазалағың келе береді екен. Иә, иә. Шәке. Мына қардың аз аз болып тұр. Адамға қонымды. Иә. Жоғымды. Дұрыс, рахмет. Шаршап қалмай енді ағы. Болар осы. Енді мынау өзің кішкентай үйім осы. Тамақтан кейін осы жайлап мынау. Жүр. Ішке кірейік енді. Ойда қарсылар молодец. Жипке де міндің қоясың ананы. Менің жипімді көрдің. Тона сенің жибіңе міндік тора тұрған. Иә. Бір айналып келіп жаңа сіз жоқта. Иә, иә. Өте керемет екен. Жақсы, сау болып.